Кто сохранил больше сил, попытается сбросить соперников. И в данном случае я говорю, конечно же, о все том же противоборстве лыжников Казахстана и России. Thank you.
завершает гонку. Чем мы и поздравляем этих ребят. Oh, congratulations to Murray and Canadian skiers. Of Olympic Reserve. Шарл Касымов Ерлан, шаңғы биатлон кешенінің директоры. Шарл Касымов Ерлан, Director of Ski and Biathlon Complex Алатау. Сонымен үшінші орынмен қола медаль иегері Малышев Сергей, Қазақстан. Ladies and gentlemen, and now please rise for the Fitsu anthem.
Құрметті ханымдар мен мырзалар, осы мен ерлер арасындағы 30 шақырым қашықтықтағы классикалық масс-старт бойынша жарыста. Сол қаланы қалайша сағынбай ма? Muffin.